אונז האבן געהאט געלערנט דף ל"ו, אונז זעמיר לערנען אביסל א דף אביסל מער בעיון, אונז זעמיר עיקר עוסק זיין אויף צוויי נושאים, טענת חיטין והודו לבשורין, און אויך עוסק זיין אביסל אין דעם פון טעם משלם בגופו, אונז האבן שוין אביסל גערעדט דערפון אויף די שיעור אויפן דף, פון די מושג פון טעם משלם בגופו, אונז האבן אביסל גערעדט פון די משפט הרומי וואס איז געווען דעמאלטס אין יענע צייט די Roman law, אביסל פארשטיין אביסל די יסוד, איך וועל נישט איבערגיין נאכאמאל די יסודות, אבער על כל פנים אונז זעמיר יעצט focus ן אויף די סוגיא פון טענת חיטין והודו לבשורין, ס'איז א שיינע סוגיא. איז די גמרא האט געזאגט אז די גמרא האט געברענגט די דין פון רבה, רבה בר נתן האט געזאגט טענו חיטין והודו לבשורין איז פטור, און די גמרא פרעגט אז לכאורה תנינא, ס'איז דאך א מפורש'ע ברייתא אין מסכת שבועות, טענו חיטין והודו לבשורין פטור, אונז זאגט די גמרא אי מהתם הוה אמינא פטור מדמי חיטין וחייב בדמי שעורים, דארט זעה איך אז מ'איז פטור פון דמי חיטין, אבער ווייל איך האב דאס מודה געווען די חיטין, אבער אפשר זאל איך זיין חייב בדמי שעורים. אויף דעם זאגט די גמרא אז קא משמע לן אז מ'איז פטור. איז למעשה בביאור די דין, וואס איז פשט אין די דין פון טענו חיטין והודו לבשורין, איז געפינען מיר דריי מהלכים אין די ראשונים, און די אמת איז די רא"ש דא אויפן פלאץ איז מסדר אלע דריי מהלכים, די רא"ש איז דער וואס איז נעמט צוזאם די סוגיא דא, און ער מסדר אלע דריי מהלכים. איז איז און דריי מהלכים וואס וואס זאלן מסביר זיין פארוואס זאג איך דא א וואס אז הגם ס'איז דא דא אן הודאת בדין, ס'איז דא א געהעריגע הודאת בדין אויף די שעורים, יא? ס'איז א געהעריגע הודאת בדין אויף די שעורים, און אפילו אויך איז מען פטור אויף די דמי שעורים, מען איז פטור אויף די דמי שעורים, די שאלה וואס איז פשט, איז רש"י דיבור המתחיל פטור איז רש"י מסביר, דאמר ליה תביעה, די תביעה זאגט, לאו שעורין יהבי לך, איך זאג איך בין תובע פון די חיטין, און ממילא ואכילה מחיל גביה, רש"י זאגט דא מחילה, מבאר אין רש"י אז די יסוד הפטור איז מצד די תובע, מיט דעם וואס ער איז תובע חיטין און נישט תובע שעורים, איז דא דא א מחילה אויף די תביעה פון שעורים. קומט אויס אז וואס? אז אין הכי נמי, עס איז אמת טאקע אז דא דא אן הודאת בעל דין פון די נתבע, איז דא אן הודאת בעל דין אויף די שעורים, און באמת וואלט ער געדארפט זיין מחויב, אזוי ווי יעדע הודאת הדין איז ער מחויב, יא, א מענטש איז מודה, ער ווערט ער מחויב, יא, הודאת בעל דין. אבער נאך אלץ, וויבאלד די תובע איז תובע חיטין, מיט דעם איז ער מוחל אויף די שעורים, ממילא איז ער פטור, אזוי לערנט רש"י פשט. דער רא"ש פרעגט אויף רש"י, מהיכי תיתי, מהיכי תיתי איז א מחילה, זאגט ער, זאגט ער, אטו, א מענטש איז תובע אלע זיינע תביעות בבת אחת, קען זיין היינט האט ער טענה טענת חיטין און מארגן האט ער טענה א טענה אחרת אדער טענה א טענה פון שעורים. ווי ווי ליגט אין דעם וואס איך טענה חיטין און איך טענה נישט און איך און איך טענה נישט שעורים, איך טענה כסף חיטין, ווי ליגט אין דעם וואס איך טענה חיטין, אפשר זאל איך טענה שעורים אויך. מילא מהיכי תיתי, ווי ליגט אין דעם א מחילה? א מורא'דיגע קשיא אויף רש"י, ווי ליגט אין דעם א מחילה? מילא זאגט דער רא"ש אז די פשט אין די גמרא איז אנדערש. די פשט איז די גאנצע דין פון טענה חיטין והודו לבשורין רעדט מען באופן וואס די. פשט איז, די הודאת השעורים איז בעצם כרוכה מיט מיט דעם, טייטש אזוי, איך בין תובע חיטין, יא, און איך זאג, און איך זאג, קוק, אז ס'איז נישט געווען חיטים, ס'איז געווען שעורים, יא, איז כל כהאי גוונא זאגט דער רא"ש, איז דא דא א אומדנא ברורה אז טאמער, טאמער ס'וואלט געווען דארט חיטים און שעורים וואלט ער תובע געווען שעורים אויכעט, מ'רעדט דאך יעצט אויף די event, יא, ממילא קומט אויס אין א אופן וואס ער איז תובע חיטים און נישט תובע שעורים, על כרחך, די פשט איז אז. אז די סיבת הפטור איז אז אין הכי נמי אז די נתבע איז מודה און איז חייב שעורים, אבער מצד התובע איז דא דא אן הודאה אז ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט ס'איז נישט פשט אז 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 מחילה, ס'איז דא א קלארע הודאה, מען דינגט זיך דא אויף די event, ס'איז א שאלה אויף what happened, יא, ס'איז נישט ווי רש"י אז דא מחילה, די רא"ש זאגט אביסל אנדערש, נישט ווי רש"י אז דא מחילה, ער זאגט ווי מחילה, די נקודה איז דא דא אן הודאת בעל דין, אבער הודאת בעל דין פון די נתבע. אז ס'איז נישט געווען קיין שעורים, ס'איז גערעכט ס'איז דא הודאת בעל דין פון די פון הודאת בעל דין פון די תובע אז דא איז נישט געווען קיין שעורים, ממילא קען ער יעצט נישט גיין גובה זיין ווייל ער איז דאך ער איז דאך קלאר מודה אז דא איז נישט געווען קיין מעשה פון שעורים, און יעצט עס איז בעצם הודאה versus הודאה, but למעשה זיין הודאת בעל דין. שטימט רש"י אויך? מ'קען אפשר זאגן אזוי פשט אין רש"י. די שאלה איז אסאך פרעגן פארוואס האט דער רא"ש געמוזט אוועקגיין פון רש"י, קען דאך בלייבן מחילה מאכן די specific event, זאל זאגן חילוקים, על כל פנים ר' אשר בער אין זיין רשימה פון באסטן אין זיין רשימה שיעורים דא בבא קמא האט זייער טיפע זאכן וועל איך מסביר זיין די נקודה מסביר זיין די חלק וואס דער רא"ש דארף אוועקגיין אינגאנצן, but די נקודה איז לויט שיטת הרא"ש איז א נקודה נישט קיין נקודה פון מחילה, ס'איז א נקודה אז דא דא א קלארע הודאת בעל דין ווייל מ'רעדט דאך אויף די event און ער זאגט קלאר אז די מעשה איז חיטין און די מעשה איז נישט שעורים, ווייל ער קען יעצט נישט נאכדעם נוצן יענעמ'ס הודאה ווען ער איז מודה. ער האט א קלארע הודאת בעל דין אז ס'איז נישט אזוי געווען, ממילא וועגן דעם איז יענ איז קען ער נישט תובע זיין אויף שעורים, קען ער היינט נישט תובע זיין אויף שעורים, וואס זאגסטו? שייך צו זאגן מודה במקצת אביסל דא אדער ניין? ווער זאגט מודה במקצת? מ'קען זאגן אויף אזא מעשה מודה במקצת? ער איז מודה ווי ער איז שולדיג. פארקערט שטייט פטור, דאס מיינט פטור, די פשוט'ע ווערטער אין די ברייתא מיינט פטור משבועה, פטור פון א שבועה. און אויף דעם קען איך אלץ מיינען אז ביי דמי שעורים דארף איך נישט צאלן, פארוואס איז ער פטור מן השבועה? פארוואס טאקע? ווייל ער איז נישט מודה ממין הטענה. זיי מודה מ'דארף זיין מודה ממין הטענה. ניין, פרעגסט א גוטע זאך. כ'וועל באלד צוקומען צו די נקודה. באט לגבי לגבי די דין פון כי הוא זה, וואס מ'נעמט ארויס מסכת שבועות, דארף זיין ממין הטענה. וויבאלד דיין טענה געווען חיטים, איז טענה בחיטין הודה בתנא קמא, יא הודה לו בשעורין, איז ממילא דאס איז נישט דא. נאר דא געווען א אנדערע קוועשאן, זאל איך כאטש אבער זיין מחויב, אזוי א קלארע הודאת בעל דין אויף די שעורים, איז רש"י זאגט מחילה. דער רא"ש זאגט ניין, דו האסט א הודאת בעל דין קעגן דעם, אקעי? פיין. יעצט למעשה קומט אויס, קומט אויס למעשה אז אין אן אופן וואס איז תובע חיטים און נישט תובע קיין שעורים, איז דא דא א, איז די סיבת הפטור איז אז אדער מצד התובע איז דא דא אן הודאה אז ער איז מודה אז ער איז נישט חייב קיין שעורים ממילא איז ער פטור ווייל ס'איז דא א הודאת בעל דין פון די תובע קעגן דעם, דאס איז די מהלך פון די רא"ש. אדער איז די מהלך פון מהלך פון רש"י אדער מהלך פון די אדער מהלך פון רש"י איים סארי אז ס'דא מחילה יא אבער דאס איז דרכו של רש"י דרכו של רא"ש איז דא אבער א דריטע וועג די רא"ש ברענגט פון ר' מאיר הלוי אבולעפיא די רמ"ע די רמ"ע זאגט א מורא'דיגע ווארט אז די הודאת שעורים יא איז נישט קיין הודאה בכלל פראבלעם איז עס איז נישט קיין הודאה בכלל פארוואס ווייל דאס איז דאך א דין אז די דין איז אז ווען איז א הודאה א הודאה המחייבת ווען איז א הודאה הודאה המחייבת נאר באופן ווען איך קום מיט א קלעים, איך בין תובע און דו ענטפערסט און דו ביסט מודה צו מיין תביעה, איז דעמאלטס איז דא א דין אז די הודאה איז דיך מחייב, א דין הודאה בדין כמאה עדים דמי. מה שאין כן ווען איינער איז מודה, איך קום צו יענעם איך בין מודה איך בין דיר שולדיג כך וכך געלט, אן יענער זאל קומען מיט א קלעים, און די הלכה איז אז איך קען נאכדעם טענה'ן משוטה הייתי בך. איך מאך פירוד פון דיר. איך קען נישט זאגן משוטה ווען איך קום מיט א קלעים, ווען איך טענה ביסט מיר שולדיג כך וכך און דו ענטפערסט, זאגט מען א מענטש זאגט נישט שפילט זיך נישט אבער ווען. אבער אבער אין א אופן וואס א מענטש קומט לכתחילה, קען ער האט זיך געוואלט מאכן זיס, מאכן קיוט, איך ווייס נישט וואס, האט זיך משוגע געמאכט מיט די שולדיגע, מ'איז שולדיג 100,000 דאלער. ווען ס'קומט נאך א קלעים, איז דא גענוג א סיריעס סיריעסנעס אין די מצב, אז ווען א מענטש איז מודה, און איך האב עדים אז דו האסט מודה געווען, איז האסטו מודה געווען. אבער טאמער ס'קומט אן א קלעים, ס'קומט נישט מיט א קלעים, יא, א מענטש איז סתם מודה, איז די הלכה, איז די הלכה, דאס איז נישט די חידוש פון די רמ"ע, דאס איז די הלכה, דעמאלטס קען ער זאגן משוטה הייתי בך, כ'וועל באלד נאך מער ארומרעדן דערפון. על כל פנים, די דין פון הודאת בעל דין איז דווקא ווען ער איז מודה צו א תביעה, מה שאין כן ווען ער איז מודה אן קיין תביעה קען ער זאגן משוטה הייתי בך. ממילא זאגט די רמ"ע א גאונישע תירוץ זאגט די רמ"ע, זאגט די רמ"ע וויבאלד יענער האט תובע געווען חיטין קומט אויס ער האט בכלל נישט תובע געווען שעורים, הן אמנם אז דער נתבע איז מודה צו שעורים אבער ס'הייסט ווי א הודאה אן א תביעה. ממילא, מורא'דיגע חידוש, הגם למעשה איך האב א תביעה אויף געלט, עס האט נישט צו טון, למעשה איז וויבאלד פונקט ווי לגבי שבועה איז אנדערע מין, ס'איז נישט ממין הטענה, ס'הייסט כאילו אן הודאה אן א תביעה בכלל, און ממילא, ממילא זאגט די רמ"ע, ממילא זאגט די רמ"ע, איז אויב אזוי, וויבאלד ס'איז א הודאה אן א תביעה, קען איך יעצט זאגן משוטה הייתי בך, באופן, ס'איז זייער א גאונישע חידוש, יא, ממילא איז, יא, דאס איז די חידוש, און ממילא קומט אויס אז אונז האבן דא בעצם צוויי paths, צוויי paths, בעצם דריי, אבער ס'איז צוויי paths צו פארשטיין וואס איז די סיבת הפטור פון דמי שעורים. די שיטת רש"י ורא"ש אז די פראבלעם איז מצד התובע, צו ווייל די תובע האט ווייל ער האט נאר תובע געווען חיטין נישט תובע געווען שעורים, רש"י זאגט ממילא איז דא א מחילה, די רא"ש זאגט ממילא איז דא אן הודאה, מה שאין כן לויט די רמ"ע די סיבת הפטור איז נישט מצד התובע, ס'איז מצד די הודאה פון די נתבע, די הודאה איז בכלל נישט קיין הודאה. די רש"י און די רא"ש האלטן אז כ'האב דא אן הודאה, רש"י און די רא"ש זאגן כ'האב דא אן הודאה, די פראבלעם איז נאר אז אדער האט ער מוחל געווען אויף דעם, אדער די פראבלעם איז אז ער האט א הודאה קעגן אים, יא, אבער מה שאין כן לויט די רמ"ע די חסרון איז נישט אין די הודאה פון די פון די נט פון די תובע, פון די נתבע, די חסרון איז לויט רש"י און די רא"ש די חסרון איז, די סיבת החסרון איז מצד התובע, מצד התובע, נישטא קיין חסרון מצד הנתבע, איך האב דא אן הודאה אויף שעורים, איך רעד כלפי שעורים, די חסרון איז מצד התובע צו מ'איז מזיק, אדער מחילה, אדער הודאה קעגן דעם, מה שאין כן לויט די רמ"ע, די סיבת הפטור איז מצד הודאת הנתבע, די הודאה בכלל קיין הודאה נישט, וויבאלד ס'איז א הודאה אן א טענה, ממילא קען ער זאגן משוטה הייתי בך, דהיינו אז די הודאה איז נישט מחייב, די נפקא מינה, די נפקא מינה צווישן זיי ביידע וועט זיין, וואס וועט זיין באופן אז דא עדות איז עס חייב שעורים, אז דא עדות איז עס חייב שעורים, לויט רש"י אז דא דא מחילה איז אפילו טאמער עדים איז עס חייב, סוף כל סוף איז דא דא מחילה, קען נישט תובע זיין, אפילו לויט די רא"ש איז אויך אזוי, אז הודאת בעל דין יותר ממאה עדים דמי, און מצד אים איז דא א הודאה אז ס'איז נישט אזוי, מה שאין כן לויט די רמ"ע די גאנצע סיבת הפטור איז ווייל ער קען זאגן משוטה הייתי בך, דאס איז נאר א סברא אז זיין הודאה איז נישט מחייב, אבער אוודאי אז דא עדים איז עס חייב בשעורים, סאו דאס איז למשל גוט אפגעלערנט די דריי שיטות הראשונים דא אין די סוגיא. וואס? שבועת היסת וועט אויך זיין לויט די רמ"ע? שבועת ניין, די מענטש זאגט פטור. וואס? וואס גייסטו צו אריין אין משנה? וואס? לויט זיי איז נישט, לויט די ערשטע זייט איז זיכער נישט. די משנה שטייט אז ס'איז פטור, די ברייתא שטייט אז ס'איז פטור, וואס האט עס מיט די רמ"ע איינגעלייגט? וואס האט עס איינגעלייגט מיט די מיט די מיט די. יא, בקיצור וואס האט. איך הער, אקעי, איך וויל נישט אריינגיין אין די פרט. איך הער דו פרעגסט אבער איך וויל נישט אריינגיין, איך הער. נפקא מינה איז נאר בעיסיקלי וואס? טעם בחיטים און נאכדעם זאגט ער א טאג שפעטער האב איך געמאכט טאקע א טעות אז ס'איז א שעורים. דארטן כאפט מען נפקא מינה. אויך די נפקא מינה. על כל פנים, יעצט למעשה, נפקא מינה, למעשה איז אזוי. בעסערע נפקא מינה. יעצט למעשה, דאס איז א נפקא מינה וואס כ'האב יעצט געזאגט א נפקא מינה אין וועם? כ'האב געזאגט א נפקא מינה צווישן די שיטה פון די רש"י און די רא"ש ווערסעס אז די חסרון איז מצד התובע, לעומת די רמ"ע, ר' מאיר הלוי אבולעפיא אויף די חסרון איז מצד מצד די נתבע, מצד די נתבע, יא. יעצט וואס איז א נפקא מינה צווישן שיטת רש"י און די רא"ש, צווישן זיי אליינס, יא, צווישן רש"י און די רא"ש, יא. וואס איז אן אופן פון תפיסה? אבער דאס וועט מען אביסל מער מסביר זיין די המשך דברינו, באלד באלד מסביר זיין וואס איך מיין צו זאגן. יעצט די גמרא ענטפערט, וואס ענטפערט די גמרא? אתנינא, אונז האט מען שוין געלערנט אין די משנה אין שביעית, ענטפערט די ברייתא אין שביעית, גמרא אי מתא הוה אמינא אז מ'איז חייב בשעורים און פטור לשבועה, קא משמע לן מ'איז פטור אינגאנצן. איז למעשה דארף מען פארשטיין אביסל די גמרא. וואס בכלל די גמרא'ס קשיא? וואס בכלל די גמרא'ס קשיא תנינא אונז האבן דארט געלערנט יא? די דין פון בפשטות יא זייער שווער צו פארשטיין וואס די גמרא'ס קשיא תנינא דארטן רעדט מען בנוגע וואס בכלל די גמרא'ס קשיא די גמרא ענטפערט א תירוץ דארט רעדט מען בנוגע חיוב שבועה דארט דאס איז די נושא דארטן די נושא איז נישט דארט די נושא איז דארט צו הייסט א מודה מקצת צו נישט יא און דארט איז א אנדערע ווארט די גמרא לערנט אויס שביעית דף ל"ט אז נעמט ארויס פון א פסוק אז דווקא מודה מקצת ממין הטענה אויב ס'איז נישט ממין הטענה נישט. וואס האט עס שייכות אויב ס'איז נישט מן הטענה איז נישט קיין הודאה מחייבת, וואס איז די קשר האט עס צו די דין פון די פטור פון שעורים, אז די גמרא זאגט יא, שטייט און מען דארף ענטפערן, שטייט נישט מ'איז פטור פון די שעורים, שטייט מ'איז פטור פון די חיטים, ס'איז בכלל נישט די נושא, דארט איז די נושא אויך נישט חיטים אויך נישט, דארט די נושא איז אז ס'איז נישטא קיין שבועת מודה במקצת, וואס איז די גמרא'ס צושטעל בכלל? און בפשטות דארף מען זאגן אין הכי נמי, אוודאי אז פטור משבועה און פטור ממון איז צוויי אנדערע ענינים, נישט קיין שום שייכות, די פטור פון ממון איז הודאה, מחילה, די פטור פון שבועה איז א אנדערע ווארט אז ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין מודה מקצת ממין הטענה, ס'איז צוויי אנדערע סוגיות, נאר וואס דען, די גמרא האט פארשטאנען פון די לשון המשנה איז פשוט משמע מען פטור און משמע מען פטור פון געלט אויכעט, ווייל זאגט די גמרא אבער אזוי שטייט דאך שוין דער דין, הגם די משנה קומט נישט אויף דעם זאגן אבער ס'איז לשון המשנה אזוי האט מען געדארפט לערנען. אבער באמת אין נימוקי יוסף און אזוי אויך משמע פון תוספות אז זיי זענען מקשר די דין פון פטור משבועה צו די דין פון פטור ממון, און די לשון התוספות איז אזוי משמע, און תוספות דיבור המתחיל, און תוספות דיבור המתחיל אימה איז אזוי משמע, און אזוי זאגט קלאר די נימוקי יוסף אז די גמרא האט פארשטאנען אז די זעלבע דין וואס פטר'ט אים פון שבועה איז אויך די דין וואס זאל פטר'ן אויך פון די דמי שעורים, און אזוי אויך. איז מדייק רבי אהרן קאטלער פון תוס' נימוקי יוסף אז די גמרא האט פארשטאנען אז די פטור פון ממון פון שעורים און די פטור פון די חיוב פון שבועה איז די זעלבע זאך, און די שאלה איז פארוואס? וואס איז די שייכות? לכאורה איז דאך ממש צוויי אנדערע סוגיות, וואס איז די שייכות? איז פריער האט מען געזאגט אין הכי נמי אז ס'האט נישט קיין שייכות, אבער די תוס' און די נימוקי יוסף משמע יא א שייכות. זאגט רבי אהרן קאטלער זייער שיין, זאגט רבי אהרן קאטלער אזוי, רבה האט דאך מחדש געווען אז טענו חיטין והודה בשעורין איז מען פטור אפילו מיט דמי שעורים, איז לדרכו של הרמ"ע, אזוי איז מבואר אין נימוקי יוסף, ער גייט אויך מיט די רמ"ע, וואס איז די סיבת הפטור? אלס משטה. יעצט פארוואס דא א טענה פון משטה? ווייל דא איז דא אן הודאה אן קיין טענה. יעצט, דאס טענה'ט די גמרא. בעצם דארף מען וויסן, די עצם געדאנק אז הודאה אן א טענה, יא, אז מען קען טענה'ן משטה, דאס איז נישט די חידוש פון רבה, דאס איז א פשוט'ע זאך, דאס איז אנגענומען בכלל אין מסכת נזיקין, דאס איז אנגענומען בכלל אז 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 א הודאה אן קיין תביעה פארדעם איז קען איך האב קען איך נאך קלעימען א משטה הייתי בך, קען איך קלעימען משטה הייתי בך, יא. אבער די דרך אגב, כ'וויל סתם זאגן אריינווארפן א זאך וואס ס'איז א ברייטע נושא, מ'וואלט געדארפט אפשר מאכן א עקסטערע שיעור אמאל רעדן דערפון, ס'איז א ברייטע קלער בכלל בענין תביעות, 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 תובע זיין, יא, איז א ברייטע קלער צו, לאמיר זאגן, כ'ווייס, לאמיר זאגן איך האב מזיק געווען איינעם. יענער ווייסט נישט, אדער יענער ווייסט יא האט פארגעסן, און יענער למעשה גייט נישט אין בית דין צו מיר תובע זיין, בין איך מחיוב אים צו באצאלן, אדער די חיוב נאר ווען ער גייט גיין מיר תובע זיין, יא, איך גיי זיך נישט ארויסדרייען פונעם בית דין, יא. ווען איז די חיוב חל? יא, ווען איז די חיוב כאילו חל אין א געוויסע מין וועג, איך זאג, דו זאגסט אין אזא מין שפראך, יא, לאמיר זאגן גזירה קען מען קען נישט, אזוי אין הונדערט, א מינוט, א סעקונדע, איך וויל נאר זאגן א זאך, זייער גוט געזאגט, אבער איך וויל נאר ארויסברענגען א געוויסע נקודה. זעלבע שאלה איז ביי גזילה, זעלבע שאלה איז ביי קנס, ביי צענדליגע זאכן, יא. יעצט, דו ביסט א דו ביסט א תלמיד חכם, הייבסט נישט אן צו חשבון, ס'איז א עולה, חיוב ממון, חיוב דאס, אה. דאס איז שוין א חלק פון די תשובה, אבער אסאך מאל וואס געשעט איז, מען לערנט און מען ווערט אביסל מטושטש און מען כאפט נישט אז אז מען דארף אביסל קענען פרעגן די שאלה פון דערויסן אביסל, אקעי? לאמיר רעדן א פראקטישע לעוועל, א פראקטישע לעוועל, וויאזוי קוקסטו אן די אלע זאכן? איז א מענטש. איז א מענטש מחיוב, א מענטש איז מחיוב צו באצאלן, יא, אפגערעדט צו יענער קומט תובע זיין צו נישט, דאס האט בעצם האט צוטון מיט יענעמ'ס תביעה, יא. יעצט, פארשטייט זיך אז אונז קען מיר יסודות פון סוגיות, גייען מיר יעצט אויסחשבון יעדע סוגיא פאר זיך און זען וואס די סוגיא זאגט. אבער אסאך מאל דארף מען לאזן די קשיא קודם קודם זיין. איך זאג ענק, אז נישט אסאך מאל. איז מ'ווערט מטושטש פון סוגיות, מען כאפט נישט אז אסאך מאל קען מען נישט טראכטן גראד, טראכט אביסל אינדערויסן פון די גמרא, די עצם שאלה, יא, און טראכט אליינס, צו לאמיר לאמיר אונז צוזאמען טראכטן, איך האב אמאל געטראכט דערפון זייער אסאך, אבער לאמיר צוזאמען טראכטן, וואס זאלן זיין די צוויי צדדים? אבער ווער נישט יעצט מטושטש אז דא שטייט א חיוב בממון, ממילא חיוב בממון ווערט גלייך, איך געדענק א קנס, איך קען דיך אויף יעדע זאך אויס'חשבונ'ען פארקערט, דאס וויל איך דיר יא זאגן, איך קען דיר ווייזן חיוב בממון וואס איז קלאר אז די חיוב בממון איז נאר ווען מען תובע, און איך קען דיר ווייזן קנס וואס קנס אפילו פאר בית דין אויכעט, אזוי ביי טעם לגופו, ס'טייטש עס איז קאמפליצירט, ווילסט זיך עצה געבן אין סוגיות זיך עצה געבן אין סוגיות, איך זאג לאמיר קלערן די שאלה, לאמיר קלערן די שאלה אן דעם, יא, לערן, אמת, סעקונדע, לאמיר עס אן קיין הנחות, ווייל דעמאלטס אסאך מאל ווערט אוועקגענומען די יופי פון די וויכוח, פארשטייט זיך שפעטער דארף מען מיישב זיין יעדע סוגיא און יעדע זאך, יעצט אבער ווי קומט עס אבער אריין צו די שמועס אונז רעדן מיר יעצט, וויאזוי אריינקומען? אה, סאו למשל וואס איך געב סתם א דוגמא דא וואס קומט אריין, עס איז נישט ממש דא, כ'האב עס נאר דערמאנט דרך אגב'דיג ווייל כ'האב געזאגט אז מ'דארף עס אמאל רעדן דערפון, אז למשל פשט אני בך, טאמער מ'קען נישט טענה'ן פשט אני בך, יא, איז די פשט איז ווער איך מחיוב, יא, אפילו אן קיין תביעה פארדעם, דא קען מען זעהן אביסל אז א מענטש קען זיין מחיוב אן קיין אן יענער'ס תביעה, אבער קענסט זאגן אבער נאך וואס ער זאגט עס גייט יענער תובע זיין דאס, ווייל נישט קיין ראיה צו דעם וואס איך זאג, פארשטייסט וואס איך זאג? איך וויל, אבער מיט דעם האב איך מיר דערמאנט סתם פון די זאך, אבער אז איך האב שוין דערמאנט וועל איך עס נאר געבן א מסביר ממש א טראפ די נקודה, וואס טייטש איז, ס'איז דא א וויכטיגע יסוד, ווייסטו וואס לאמיך יא זאגן יעצט א מינוט צוויי, ס'האט נישט דווקא מיט די סוגיא, ס'איז בכלל א יסוד צו וויסן, ס'איז זייער א וויכטיגע יסוד וואס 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 א יסוד וואס. דער וואס האט עס מעמיד געווען, דער יסוד מ'זאגט אזוי ווי, איז כ'האב פארגעסן יעצט זיין נאמען, אין ארץ ישראל איז געווען איינער, כ'האב שוין אמאל דערמאנט, ער איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון און פון רבי איצעלע פאלניטשער, זילבערג האט ער געהייסן, ער האט עס אוועק געשטעלט אין ארץ ישראל, אבער אין אמעריקע איז כ'האב פארגעסן זיין נאמען, ער איז געווען א דזשיניעס, כ'האב פארגעסן זיין נאמען נישט לענ, ער איז אוועק יונג, באט ער האט, מ'האט געזאגט אויף אים אז ער גייט אנקומען צו די, צו די, צו די, צו די, צו די, צו די, צו די סופרים קאורט גייט ער אנקומען, ער איז געווען גראדע עפעס א שטיקל איד, און ער איז געווען א ממש א דזשיניעס, א דזשיניעס משפטן, א דזשיניעס קאפ אין די זאכן, און ער האט געשריבן א א מאמר, האט ער געשריבן א מאמר אין די, אין די, אין די הארווארד לאו רעוויו דזשורנאל, און די ריוויו הייסט עס אזוי ווי איז זייער זייער א פעימאס א פעימאס ריוויו, ס'הייסט איז דא איינער איז דא א איז דא א די ריוויו וואס ער מאכט פון פון ווי זאגט מען עס נאך אין ענגליש חובות סובארדינעישאן און און פארקערט רייטס און סובארדינעישאן זייער א פעימאס ס'דא צוויי פעימאס ריוויוס פון אים יא און זיי ביידע זייער אינטערעסאנט ביידע שטעלן אוועק די נקודה א וויכטיגע נקודה יעצט מ'דארף פארשטיין ווען מ'זאגט א נקודה יעדע נקודה האט דקות, ס'מיינט נישט צו זאגן אז אייביג אזוי, ס'איז אבער זייער א וויכטיגע הבחנה וואס איך פיל אז ס'איז קאנעקטעד, יא קאנעקטעד אביסל צו דעם. די די נקודה איז אז ס'איז דא א ריזיגע חילוק פון זייער שפראך איז עס משפט העברי צו די די משפט הכללי. אין אונזער שפראך איז דא א ריזיגע חילוק פון די קאמאן לאו, די גוי'אישע לאו, יא די כללי'דיגע זאך, וויאזוי זיי קוקן אן די זאך, און די תורה. די ריזיגע ריזיגע נפקא מינה וואס. וואס די נקודה איז, די תורה בעיקר רעדט נישט מיט קיין שפראכן פון רייטס, די תורה רעדט בעיקר מיט א שפראך פון חובות, יא, דו זאלסט טון אזוי, זאלסט טון אזוי, זאלסט טון אזוי, זאלסט נישט הרג'נען, זאלסט נישט דאס, זאלסט נישט דאס, זאלסט נישט יענץ, יא, די law, די קאמאן, די גוי'שע law רעדט בעיקר פון רייטס, יא, רעכטן, יא, די תירוץ אויף דעם איז בדרך כלל איז ווייל די תורה האט א רעכט צו רעדן צו די מענטש אן דעם וואס פון רעכטן, תורה תורה איז דאך א מחייב פאר די מענטש, נישט נאר פון דיינע רייטס, ער רעדט פון אויבן אראפ, יא, אבער די נקודה איז אבער אבער אן אריינגיין פארוואס, יא, איך קען געבן א דוגמא למשל, איך געבן א דוגמא צו מער ממחיש זיין א נקודה, וואס טייטש איז, לאמיר זאגן אין די שפראך ביי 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 אונז ביי א איד איז, אז אז א מענטש האט א חובה, און א חובה מיינט ביידע וועגן, א חובה און א איסור, יא, ער טאר נישט, לא תרצח, יא, לא תרצח. אין די, אין די, אין די, אין די, אין די, אין די law למשל, איז, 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 אז וואס? אז א מענטש האט, איך האב א, אין די law, יא, אין די law איז פשט, אז, אז די פשט איז, איך האב א זכות, איך האב א זכות, איך האב א זכות אויף טו העוו לייף, יא, איך האב א זכות, קען נישט אוועקנעמען, יענער קען נישט אוועקנעמען מיין זכות, יא, יא, זכות טו פורסוט העפינעס און לייף, סאו למשל, למשל, ווען מ'רעדט למשל, זיי מאבד עצמו לדעת, יא, דא קען אויסקומען נפקא מינה, ווען דו קומסט מיר א בלאט, איך האב א זכות, זאג איך, אקעי, איך האב א זכות, אבער איך קען מוותר זיין אויף מיין זכות, יא, יעצט מ'קען הערן אפילו איך האב א זכות, איך האב לכתחילה נישט קיין זכות כלפי דעם, אבער בדרך כלל דער וואס קומט מיט זכות, ווען דעם. אקעי, אויב איך וויל נעמען דעטערמינעיט מיין אייגענע לייף, און נעם איך אוועק מיין, נעם איך אוועק מיין זכות. מה שאין כן טאמער די הגדרה איז אז ס'איז נישט א זכות, די הגדרה איז אז איך האב א חוב און איך האב א איסור, יא, ס'ווערט מנוסח איז קען זיין דו ביסט נישט בעל הבית, ס'איז נישט קיין זכות אפילו פאר דיך, ס'איז מנוסח באופן פון חובה. אזוי וועט עטס קוקען אויף זייער אסאך זאכן וועט איר זעהן אז דא ריזיגע נפקא מינות ווען ס'איז מנוסח אלס א חובה און מנוסח אלס א זכות. בדרך כלל, בדרך כלל, בדרך כלל איז נישט קיין נפקא מינה, בדרך כלל ווען ס'איז מנוסח אלס א חובה אטאמאטיש דער וואס כלפי וועם האסטו א חובה האט היינט א זכות, יא, און ווען ס'איז מנוסח אלס א זכות אטאמאטיש דו האסט א זכות אויף יענעם איז פאר יענעם איז א חובה. סאו זאג איך וואס איז די נפקא מינה? ס'איז דא אבער דא נפקא מינות ווען דו קאכסט זיך מער מיט די, ווען דו קומסט מער מיט די פריזמע פון חובה, דו קומסט מער מיט די פריזמע פון זכות, יא, דאס איז די, דאס איז די א זייער א וויכטיגע הבחנה, יא, בכלל אין די נושא, יא, איז דאס איז זייער א וויכטיגע הבחנה בכלל. דאס איז זייער א וויכטיגע נקודה אין די נושא. סאו, סאו בעיסיקלי, פארוואס ס'קומט אריין לגבי די שאלה אין א געוויסע מין וועג, איז אין די law, אין די law איז זייער שטארק א מקום צו זאגן, וויבאלד ס'איז געבויט אלץ אויף זכותים, איז זייער שטארק א מקום צו זאגן, אסאך וואס מאריך זיין אין דעם, באמת דא אסאך וואס מאריך זיין אין דעם, אבער איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, אבער ס'איז דא א גרויסע טשארט, דאס הייסט די הויפעלד טשארט, וויאזוי מען קוקט אויף די זאכן, זכותים און זאכן, זייער אינטערעסאנט, רבי שמעון לכאורה זאגט שוין אסאך פאר זיי די יסוד, באט די פוינט איז, דאס דארף מען רעדן על מקומו, באט איין נקודה וואס איז יא וויכטיג איז, אז דאס ברענגט אונז אביסל צו די שאלה. טאמער די בעיסיס איז זכות, וואס מיינט זכות? איך האב א זכות צו תובע זיין, איך האב א זכות. קען זיין ווילאנג כ'בין נישט תובע, בין איך נישט מחויב. זכות, איך האב א זכות, יא. טאמער אבער די ווארט איז געבויט פארקערט, ס'הייבט זיך אן פון חובה, ס'האט גארנישט צוטון מיט יענעם, ס'האט צוטון מיט דיר. דו האסט א חובה אז ווען ווען דו האסט מזיק געווען דארפסטו באצאלן. דו האסט א חובה אז גע'גנב'עט דארפסטו צאלן. ס'האט גארנישט צוטון מיט יענעם, ס'האט מיט זכות, פארשטייסט? דאס. און איך וויל זאגן טיף טיף דאס איז די שורש השאלה. יעצט לאמיר אריינגיין אין יעדע סוגיא יעדע זאך און זעהן ווי יעדע זאך גייט, פארשטייסט? אבער טיף טיף איז אז אז נאר אויב די ווארט איז געבויט אויף חובה איז שייך צו זאגן וואס האט עס איינגעלייגט צו יענער איז קומען תובע זיין צו נישט, יא? דאס אז יענער האט א זכות, וואס איז וואס איז א נפקא מינה צו יענער תובע געווען צו נישט? איך דארף טון מיין דוטי, יא? און דאס אביסל צו אין די סוגיא פון פרית בחוב מצוה, דער רבי שמעון איז עס מסביר. אבער מה שאין כן, מה שאין כן, טאמער, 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 טאמער ס'איז געבויט מער אויף זכות, יא, אקעי, איז ווילאנג, ווילאנג, יא, שוין. דאס איז אביסל חיוב בידי אדם חיוב בידי שמים, יא אסאך מאל שטייט דארט ווען מ'גערעדט ווי חיוב בידי שמים. ווען א חיוב בידי שמים פאסט נאר דארט ווי ס'איז דא התנהגות איז אוודאי חובות, אוודאי, דאס האב איך פריער געזאגט, יא, לכאורה. על כל פנים איז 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 על כל פנים צוריק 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 צו די נקודה. איז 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 אמת אזוי, לאמיר צוריק גיין, איז רבי אהרן קאטלער מסביר אזוי, אז לאמיר צוריק רבי אהרן, רבה האט מחדש געווען אז, זאגט רבה האט נישט מחדש געווען די חידוש, אז וואס, אז אז א הודאה אן א טענה קען מען זאגן משטה, יא? נאר וואס דען, נאר וואס דען, רבה האט מחדש געווען, וואס האט רבה יא מחדש געווען, לויט די מהלך, וואס האט רבה יא מחדש געווען, יא, לויט די לויט די מהלך פון די רמ"ע, וואס איז רבה'ס חידוש? רבה'ס חידוש איז, אז זאלסט נישט מיינען אז ביי טענה חיטין הודה בשעורים, זאל איך זאגן אז ס'הייסט יא אן הודאה צו די טענה, פארוואס? ווייל למעשה, למעשה, האט ער ער טענה'ט אים געלט, איז ער מודה יענע חלק פון די געלט. דאס אז מ'זאגט אז ס'הייסט בכלל, ס'הייסט נישט קיין הודאה בכלל צו א טענה, איז דאך א חידוש, יא? די נארמאלע פאל איז, א מענטש מאכט א הודאה סתם אין די וועלט אריין, יא? א הודאה אן קיין אן קיין תביעה. דא איז דאך געווען א תביעה, ס'איז געווען א קלעים פארדעם, יא? סאו מילא וואלט איך וואלט איך געקענט זאגן, ווער זאגט איך גיי זאגן עד כדי כך אז ס'הייסט א הודאה אן קיין קלעים? דאס גופא די חידוש. איז דאס איז בעצם היינו הך פון אז ס'איז נישט קיין הודאה ממין הטענה פון שבועות. ס'איז נישט פלעין א א א א פריער האט מען געפרעגט אז אז פשטות דאס אז מ'איז פטור פון שבועה און מ'איז פטור פון ממון איז מי שעורין האט נישט קיין שום שייכות. פטור פון שעורין איז א הודאה אדער מחילה, פטור פון שבועה איז נישט ממין הטענה. אבער לויט די רמ"ע איז עס היינו הך, ס'איז באמת די עומק. וואס די עומק פון די ס'איז נישט קיין מודה במקצת, ס'הייסט נישט קיין מודה במקצת, ווייל ס'איז נישט קיין הודאה ממין הטענה, ס'הייסט נישט בכלל מודה געווען. סאו אויב אזוי זאגט די גמרא דאס איז בעצם די זעלבע דין פון די רמ"ע. זאגט די גמרא ניין, נאך אלץ מוז נישט מיינען אז ס'איז גענומען עד כדי כך, קען זיין נאר לגבי שבועה, אבער רבי אהרן איז גוט מחדד און ער ברענגט גוט ארויס אז דאס די עיקר נקודה איז א חידוש אין די סוגיא לויט די רמ"ע איז טאקע לויט די אויב מ'וועט זאגן מיר גייען מיט די מהלך פון די רמ"ע עט זיין זייער געשמאק צו פארשטיין די די גמרא שאלה נישט קיין סתם א קשיא פון די לשון יא רבי יואל נישט סתם פון די קשיא פון די לשון די קשיא געוואלט אז זיך בעצם זיך מאותו טעם מאותו סיבה וואס דא א פטור שבועה איז אויך דא די פטור אויף די שעורין. למעשה די גמרא פרעגט פון די משנה אז די משנה שטייט היו שניים אחד גדול ואחד קטן די דין איז אז וואס אז גובה לגדול מן הקטן און קטן מן הגדול פרעגט די גמרא הא לא מייתי הרי שקול דהאמר מזיק פרעגט די גמרא אמאי חיטין ושעורין נינהו ענטפערט די גמרא אין הכי נמי בכלל נישט גובה נאר ראוי ליטול ואין לו פרעגט די גמרא פון די ברייתא ענטפערט די גמרא תפס. תפס, מ'רעדט ביי תפס. און קען זיין די המשך פון די משנה זאגט די גמרא די זעלבע תירוץ נאכאמאל אויף ביי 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 די גמרא די גמרא די זעלבע קשיא די זעלבע תירוץ נאכאמאל ביי ווי וואס איז געווען די ביי די צווייטע אחד תם ואחד מועד די זעלבע תירוץ ענטפערט די גמרא נאכאמאל אויף תפס יא מ'רעדט ביי תפס. איז למעשה מבואר אין די גמרא אז רבה בר ר' נתן האלט. אז טענו חיטין והודה בשעורים פטור, אפילו מדמי שעורים, אפילו הכי, באופן וואס די וואס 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 אפילו הכי באופן וואס האבן געהאט אין די משנה אז די נזיקין געהאט שניים, די מזיק האט געהאט און די נזקין די מזיקין איז געווען שניים, און די ניזק איז תובע את הגדול און די מזיק איז מודה בקטן, די דין איז אז אין הכי נמי ווען לא תפס הניזק קען ער נישט תובע זיין אפילו כהודאה פון די מזיק, אבער עד כמה האט געכאפט העלפט די תפיסה. אזוי שטייט אין די גמרא. איז למעשה דארף מען פארשטיין וואס איז די דין פון תפיסה. איז דא א גרויסע מחלוקת ראשונים, ריזיגע מחלוקת וויאזוי צו פארשטיין די פשט אין די גמרא. איין זייט איז די שיטת הרי"ף והרמב"ם, און די אנדערע זייט איז שיטת התוס' והרא"ש. אקעי? סאו לאמיר קודם אויסרעדן די שיטת הרי"ף והרמב"ם. שיטת הרי"ף והרמב"ם איז, אז דאס איז מבואר אין די גמרא א מורא'דיגע זאך, אז אפילו לויט רבה בר רב נתן, וואס טענו חיטין והודה בשעורים פטור, וכן הלכתא, אף מדמי שעורים, הני מילי בלא תפס. אבער ער האט נישט תופס געווען די שעורים, אבער כל כמה אז ער האט תופס געווען די תובע האט תופס געווען די שעורים העלפט די תפיסה, און דאס איז וואס די גמרא זאגט אז תפס העלפט ווייל תפס העלפט. שיטת התוס' והרא"ש, ניין, לעולם טענו חיטין והודה בשעורים פטור מדמי שעורים העלפט נישט תפיסה אויכעט, וואס זאל העלפן תפיסה, זאגסט דאך אז ער איז פטור, וואס איז א חילוק אז מ'קען נישט תובע זיין אין תפיסה, דאס וואס די גמרא זאגט ס'העלפט תפיסה, דאס איז אלץ אין אזא מין אופן וואס די נזיקין איז געווען שניים די מזיקין זענען געווען שניים, דאס איז כהאי גוונא, אפילו לויט די טענת הניזק וואס איז נישט תובע די קטן, איז ער נישט תובע די קטן אויף די היזק פון די גדול, אבער ער איז תובע די קטן אויף די היזק פון די קטן, קומט אויס ער האט אוודאי תביעה אויף די קטן אויכעט. די וויכוח צווישן די ניזק און מזיק איז נאר צו די תביעה אויף די קטן איז אויף די היזק פון די גדול אזוי ווי טענת המזיק, אדער די היזק פון די קטן כטענת התובע, אבער טענת הניזק איז בכהאי גוונא העלפט תפיסה, אבער באופן וואס דאס הייסט באופן וואס ער האט א קלעים אויף ביידע שוורים יא, אבער באופן וואס טענו חיטין והודה לו בשעורים וואס לויט די טענת התובע האט ער בכלל נישט קיין תביעה בכלל אויף שעורים, יא, איז זאגט תוס' און דער רא"ש כל כהאי גוונא העלפט נישט קיין תפיסה, און דאס איז א ריזיגע מחלוקת ראשונים בביאור די דין, שוין אלס אלעס מסביר זיין, קודם קודם אלעס מסביר זיין, קודם לאמיר אפלערנען וואס שטייט אין די גמרא, איז וואס שטייט אין די ראשונים, איז דאס איז א ריזיגע מחלוקת ראשונים בביאור די דין פון תפיסה, יא, די מחלוקת געפינט מען אויך אין שולחן ערוך, די סיבה וואס איך ברענג שולחן ערוך איז ווייל די פוסקים זענען די וואס זענען מסביר בעיקר די זאך, אסאך מאל האבן ראשונים וואס זענען מער מסביר, דא די פוסקים זענען מסביר די צדדי המחלוקת, די מחלוקת געפינט מען אויך אין שולחן ערוך. אין שולחן ערוך חושן משפט אין סימן פ"ח, סעיף י"ב שטייט אזוי, ואם תפסו תובע דמי שעורים, אין מוציאין מידו, אזוי זאגט דער מחבר, זאגט דער רמ"א, ויש אומרים, דווקא אם תפס קודם שתבעו בדין, אבל אם תפס אחר שתבעו בדין, מפקינן מיניה. די צווייטע דעה האלט, באמת איז די ווערטער פון רמ"א איז בשם די טור, צווייטע דעה האלט אז ס'העלפט נישט קיין תפיסה, ס'העלפט נאר תפיסה קודם העמדה בדין, באלד וועט זען וואס איז חילוק, אבער לאחר העמדה בדין, לאחר העמדה בדין דעמאלטס העלפט שוין נישט קיין תפיסה. און מבואר אז די שיטת המחבר די שולחן ערוך וואס ער פסק'נט כדרכו, אז ער פסק'נט מיט די רמב"ם און די רי"ף, אז וואס? אז תפיסת התובע העלפט אויף דמי שעורים, ער קען נישט גיין תובע זיין, אבער אויב ער כאפט העלפט עס אויף דמי שעורים, הגם אונז פסק'נען ווי רבה בר רב נתן אז טענו חיטין והודה בשעורים פטור מדמי שעורים, אבער תפיסה העלפט. די רמ"א אבער ברענגט די טור אז דאס אלעס העלפט תפיסה איז דווקא קודם שתבעו בדין, אבער לאחר שעמד בדין העלפט נישט קיין תפיסה. זאגט די הייליגע נתיבות המשפט, זאגט די נתיבות, אז די פשט אין רמ"א איז אזוי, קודם זאגט ער פשט אין די רמ"א, זאגט ער אזוי, אז די רמ"א איז בעצם די טור, די טור איז דאך די מקור פון די רמ"א, בעצם פסק'נט אזוי ווי די רא"ש און תוספות, אז לעולם תפיסה העלפט נישט, יא תפיסה העלפט נישט, טענו חיטין והודה בשעורין, תפיסה העלפט נישט. איז טענו חיטין והודה בשעורין תפיסה העלפט נישט, אבער דאס איז אלץ לאחר העמדה בדין, אבער קודם העמדה בדין העלפט תפיסה, זאגט די נתיבות וואס די ביאור, זאגט די נתיבות אזוי, אין די יסוד פון דין פון רבה בר רב נתן האבן דאך גערעדט איז דא דריי דרכים, אזוי ווי די רא"ש האט מעמיד געווען, איז דא דריי דרכים, שיטה אחת בראשונים רש"י איז אז ס'איז מדין מחילה, מיט דעם וואס ער איז תובע חיטים איז ער מוחל אויף די שעורים, שיטה שניה האבן גערעדט אין די ראשונים שיטת הרא"ש אליינס אז מיט דעם וואס ער איז תובע חיטים איז ער מודה אז דא איז נישט געווען קיין שעורים, איז דא א הודאת בדין אז ס'איז נישט געווען קיין שעורים. שיטה שלישית בראשונים, שיטה פון ר' מאיר הלוי אבולעפיא איז אז ס'איז נישט מצד התובע אז צו ער איז מודה צו ער איז מוחל, נאר מצד הנתבע, מיט זיין הודאה אויף שעורים קען ער טענה'ן וואס משוטה הייתי בך. און פארוואס? ווייל ער האט מודה געווען צו די שעורים אן קיין טענה. דעם זאגט די נתיבות אז די גאנצע דין אז ס'איז שייך מחילה והודאה, די טעם פון מחילה והודאה, לאמיר גיין מיט די ערשטע צוויי טעמים, איז דווקא באופן דלא תפס, די אופן פון לא תפס, אויב יענער וואלט אים געווען שולדיג שעורים, וואלט ער ווען תובע געווען שעורים אויכעט, על כרחך פון דעם וואס ער איז נישט תובע שעורים נאר תובע חיטין, קען מען אויפבויען א מחילה אדער א הודאה. מה שאין כן באופן וואס בשעת ער שטעלט זיך פאר די דין יענעם צו תובע זיין האלט ער שוין אן יענעמ'ס שעורים, איז קומט אויס בשעת ווען ער איז תובע חיטים האט ער שוין יענעמ'ס שעורים אין די הענט, איז בכלל נישט דא זאגט די נתיבות קיין טעם פון הודאה און מחילה, ווייל די שעורים זענען בידו, וואס דארף ער עס גיין תובע זיין? קענסט נישט אויפבויען בכלל קיין מחילה און הודאה. ממילא על כן זאגט די רמ"א, אז אפילו אונז פסק'ן ווי שיטת התוס' והרא"ש אז טענה בחיטין הודאה בשעורין איז פטור, און פשט פטור מיינט אז וואס? ס'איז א פטור גמור און ס'העלפט נישט קיין תפיסה, אבער די גאנצע דין פאסט נאר בכהאי גוונא וואס בשעת די תבואת החיטים איז נישט געווען בידו די שעורים, כל כי האי גוונא זאג איך אז אין די תבואת החיטים, ס'איז א גרויסע חידוש, ליגט על כל פנים אן הודאה אדער א מחילה אויף די שעורים. מה שאין כן באופן וואס די שעורים זענען דאך בידו בשעת התבואה, איז די תבואת החיטין בכלל נישט מבטא, ס'איז בכלל נישט מבטא, ס'זאגט נישט בכלל נישט קיין מחילה נישט קיין הודאה, אשר על כן פסק'נט די רמ"א אז אויב ס'איז קודם הודה בדין געווען תפיסה העלפט תפיסה, אבער באמת איז צריך ביאור די שיטת הרי"ף והרמב"ם, ווייל לכאורה צדקו דברי התוס' והרא"ש אז אויב ס'דא א טעם פארוואס ביי טענה בחיטין אז וואס פשט איז דא מחילה אדער הודאה, אדער על כל פנים דנדפקה טענה משוטה הייתי בך, איז אויב אזוי מאיזה טעם זאל העלפן תפיסה? וואס איז פשט אז ס'העלפט דא תפיסה? יא, לכאורה דארף מען פארשטיין די שיטה, שיטת תוס' והרא"ש לכאורה איז בפשטות, אז פשט די גמרא מיינט פטור, פטור מיינט מ'איז פטור, און אזוי האט מען געשמועסט געשמועסט אז דא א שוין ענטפערן. וואס זאגסטו? וואס איז שייך די טענה בחיטין הודאה בשעורין ווען ער האט שוין תופס געווען? וואס איז די מעשה? וואס הייסט? ניין, מ'האט יעצט גערעדט, יעצט, אונז פרעגן מיר יעצט, אונז פרעגן נישט אויב מ'איז תופס פאר דעם, אויב איז פאר דעם האבן מיר יעצט געשמועסט, אפילו תוס' והרא"ש קען מען תופס זיין פאר דעם, וואס ווערט שוין, נאכדעם מיינט, וואס הייסט נאכדעם, נאכדעם איז מען אריין אין בית דין, ער האט אים תובע געווען אויף חיטים, ער האט אים מודה. געכאפט, געכאפט שעורים. איך האב געכאפט, איך האב געכאפט שעורים פון דיך, נאכדעם גייט אריין אין בית דין זאגן איך בין דיר תובע אויף די חיטים. און יענער זאגט איך בין מודה אויף שעורים. נאכדעם האט שוין די מחילה געשען. וואס? אז האסט אבער וואס א חילוק האסט כ'ווייס נישט וואס זאגסט יעצט נו. ער געכאפט שעורים און נאכדעם גייט אריין אין בית דין איז תובע פאר יענעם פאר חיטים. זאג איך זאג איך אז דא ווערט נישט אויפגעבויט יא זאג איך דא ווערט נישט אויפגעבויט קיין הודאה אויף די שעורים אדער מחילה ווייל ער האט עס אין די הענט יא דאס איז די גאנצע אבער על כל פנים באט די רי"ף די רי"ף און די רי"ף און די רמב"ם זענען אנדערש רי"ף און רמב"ם רעדט מען אפילו נאך א מודה בדין קען מען כאפן לכאורה דארף מען פארשטיין וואס קען מען כאפן אויב די דין איז א טענה בחיטין והודאה בשעורין יא. אויב די הלכה איז אז מען פטור, יא אז מען פטור, איז לכאורה פארוואס זאל קענען העלפן תפיסה, איז דאס פראבלעם. פאר דעם האבן מיר יעצט זייער שיין געשמועסט, אז אז דעמאלטס הייבט בויט זיך נישט אויף די הודאה, בויט זיך אויף די מחילה, אבער נאכדעם וואס איז זיין פשט? אפילו לויט אפילו לויט די די. רא"ש, רמ"ע און רש"י. לכאורה די אלע פשטים ביז יעצט לכאורה שטימט נישט די מהלך פון די פארוואס לויט די אלע פשטים איז דא א לעדזשיטימעט טעם פארוואס ער פטור, צו ווייל משוטה הייתי בך, צו ווייל הודאה, ווי מחילה, איז פארוואס זאל העלפן תפיסה? פארוואס איז עס תלוי מיט א מודה בדין? ס'וואלט געדארפט זיין תלוי מיט די טענה. בשעת טענה. דאס מיינט א מודה בדין. דאס מיינט דאס מיינט דאס מיינט א מודה בדין. מען קען טענה'ן א מענטש טענה'ט נישט טענות חוץ לבית דין. יא וואס איז נישט שווער מען קען צוריק ציען זיינע טענות ארויס פון בית דין. על כל פנים איז די שאלה וואס איז פשט יא? איז איז למעשה איז די ש"ך די ש"ך אין סימן פ"ח סעיף קטן כ"א זאגט די זאגט א מורא'דיגע פשט ער זאגט דער רי"ף ער רעדט אין די רי"ף דאס מיינט די רמב"ם אויך אז דער רי"ף האט געהאלטן ווי דער ר' מאיר הלוי אבולעפיא האט געהאלטן ווי די רמ"ע אז די טעם פון טענת חיטין הודאה בשעורין פטור מדמי שעורין איז ווייל די טענה פון משוטה הייתי בך אשר על כן, זאגט ער, פארשטיי איך פארוואס זאגט די ש"ך אז ס'העלפט תפיסה. אבער די ש"ך איז נישט אזוי שטארק מסביר וואס ער מיינט, און לכאורה מיין איך אז די פשט איז, אזוי לערן מיין איך לערן אפ די מפרשים אויפן פלאץ, אז די ש"ך מיינט צו זאגן אזוי, די טענה פון משוטה, מבין אין די ראשונים, איז נישט קיין טענה וואס אונז זאגן מיר אטאמאטיש. וואס עפעס? א מענטש זאגט ווערטער, מהיכי תיתי ער מיינט א דזשאוק. די טענה פון משוטה מיינט ער האט א רעכט, ער קען טענה'ן משוטה הייתי בך. טאמער למשל ווען איך מאך א הודאה פאר יענעם אן קיין תביעה, קען איך שפעטער טענה'ן משוטה הייתי בך, אבער אויב איך טענה נישט, איז אוודאי קען מען תובע זיין על פי דיין הודאה, וואס עפעס? האט עפעס? פארוואס זאל איך זאגן משוטה הייתי בך? איך זאג נישט אז א מענטש זעצט נארישקייטן, א מענטש האט א רעכט צו קענען קלעימען משוטה הייתי בך אויב ס'איז נישט געווען קיין תביעה פארדעם. ווען ס'קומט מיט א תביעה פארדעם האסטו נישט קיין רעכט צו קענען זאגן משוטה הייתי בך, יא? ממילא איז די פשט אזוי, אז ביז ווילאנג ער זאגט נישט משוטה הייתי בך, האט ער קלאר מודה געווען בשעורין, יא? און אונז גיימיר נישט זאגן פון זיך אליינס א טענת משוטה, נאר וואס דען, עד כמה א מענטש טענה'ט משוטה, האט ער א נאמנות צו זאגן א משוטה הייתי בך, וויבאלד די הודאה איז א הודאה אן קיין תביעה, אן קיין תביעה, איז כל זמן ס'איז דא א הודאה אן קיין תביעה, העלפט די טענה פון אז איך בין משוטה. ממילא זאגט די ש"ך אזוי, וויבאלד מען דארף צוקומען צו די טענת משוטה, זאגט די ש"ך אזוי, ווען איך טענה משוטה הייתי בך, און די פשט איז פארוואס טאקע העלפט עס? וועגן דעם ווייס איך יעצט אויב אונז זעמיר יעצט מסביר אז מ'זאגט נישט אטאמאטיש משוטה, וואס עפעס? יעדעס מאל ווען א מענטש איז מודה אן קיין תביעה מיינט עס נישט אמת? וואס עפעס? די פשט איז אז כ'קען טענה'ן, כ'קען מאכן אריינווארפן א פלאק, מ'זאגט אזוי ווי אז. ער האט גארנישט קענען טון מיט דעם מיט מיין הודאה ווייל ס'קען ס'נישט געווען סיריעס. איז די פשט איז, פון דעם וואס מ'זעהט אז נאר ווען ער גייט טאקע claim ען דאס, דאס זאגט אונז אז אפילו נאכדעם וואס ער זאגט עס יא, ווייס איך זענען זיכער אז ער איז משטה? ווייסט נישט זיכער משטה. זעהסט דאך אז ווילאנג ער וואלט נישט געזאגט וואלסטו געטראכט אז ער איז נישט משטה. יא, א מענטש זאגט ווערטער וואס דארף איך אננעמען serious? איך ווייס זיכער ווען ער, so ווען ער זאגט יא מיינט אז איך ווייס זיכער משטה? ניין. נאר די פשט איז, ס'דא א צד פון משטה. נאר וואס דען, עד כמה אז דא א legitimate צד אז א מענטש האט משטה געווען ווייל ס'נישט געווען קיין תביעה פארדעם, איז קען נישט יעצט גיין תובע זיין ווייל בית דין זאגט המוציא נבילה עליו הראיה. סתם אזוי יא, בית דין זאגט. זאגט מען די דין דעמאלטס. וואס? נישט צוטון מיט טענה וחטא והודאה בשעורה, יעדער משטה. יעדער משטה, איך האב יעצט געזאגט יעדער משטה, טענה חיטין והודה בשעורין איז א היכי תמצא פון די רמ"ע, אז אפילו ס'איז יא דא א תביעה הייסט עס נישט געווען קיין תביעה כלפי דעם קען מען זאגן משטה, האב איך געזאגט בעצם די סארט משטה, משטה איז נישט פשט, איך זאג בעצם די סארט משטה, משטה איז נישט פשט סתם אז ממילא איז גארנישט ווערט א מענטש זאגט אן א הודאה אן א תביעה, ניין! ער מודה געווען. משטה איז נאר א right, יא, אז איך קען עס claim ען, יא, איך קען זאגן, און די, און ממילא, איז די פשט איז, וואס געשעט ווען ער קען עס claim ען? ער זאגט משטה, ווייל, אדער פשט איז, אונז האבן טאקע א ספק, אבער אפילו אונז האבן נישט אינגאנצן קיין ספק, ס'איז א בית דין'דיגע דין, בית דין האבן געשמועסט אסאך מ'קען נישט אנרירן אזוי מוציא עליו הראיה, בית דין קען זיך נישט ווערן involved, וויבאלד ער האט א טענה ער קען claim ען אז ס'איז געווען משטה, און ממילא אויב אזוי איז דא א, האט זיך אריינגעווארפן א געוויסע מין ספק דא אז אפשר איז נישט ערנסט, יא, אין א געוויסע וועג קען מען אפילו זאגן אפילו מער פון דעם, מ'קען טענה'ן, וואס מין זאך איז דאס משטה? זאל מען זאגן א מענטש קען נישט טענה'ן משטה, וועט א מענטש מוזן רעדן serious און געענדיגט. די תירוץ איז, אין הכי נמי, ס'קען זיין אין הכי נמי, ס'קען זיין טאקע נישט קיין גערעכטע זאך, דאס איז נישט קיין מהלך, זאג נישט קיין זאך פאר יענעם און דאס, אבער דאס איז שוין א בית דין'דיגע פראבלעם, ס'האט געשמועסט א conduct דיגע זאך פון בית דין, בית דין זאגט, אונז קען מען נישט, אונז. די ווילסט אונז זאלן זיך אריינמישן, יא? ס'איז דא א צד אז אפשר טאקע יענער טאקע זיך נאריש געמאכט, א טאקע א פארריקטע צד, איז אין הכי נמי, דו קענסט גיין כאפן, מצד דיין התנהגות בעצם קענסטו גיין לכאורה כאפן, דאס וויל איך דיר מסביר זיין, אבער מצד אונז, אזוי ווי המוציא עליו הראיה אונז האבן געשמועסט, אונז קען מען זיך נישט אריינמישן אין אזא מין זאך, ווייל ס'איז גענוג אויף א צד, אבער אוודאי נישט די פשט איז דא אוודאי משטה, און ממילא, איז אויב אזוי, זאגט די ש"ך, אויב אזוי קומט אויס, קומט אויס זאגט די ש"ך אז זאגט די ש"ך אויב אזוי פארשטיי איך וואס ס'העלפט תפיסה ווייל ס'איז נישט די פשט די סיבה פטור מדמי שעורין לויט די רמ"ע לויט דעם איז נישט פשט ווייל איך ווייס זיכער ס'איז געווען משטה נאר וואס דען אונז קען מען נישט גיין מוציא זיין פון אים אונז קען מען נישט גיין מוציא זיין מיט אים פון אים ווייל אפשר איז געווען משטה דא מוציא עליו הראיה שוין אבער דאס איז דאך דין אייביג אז ס'העלפט תפיסה ווייל אויב איינער וועט כאפן יעצט וועל איך זיין די מזיק. עס זיין א פארקערטע מוציא עליו הראיה, און ממילא איז אויב אזוי, דאס איז פשט אין די רי"ף, זאגט די ש"ך, פשט אין די רי"ף איז, אז וואס, אז ער פסק'נט ווי די טעם פון רמ"ע אז ס'איז געבויט אויף משטה, קומט אויס די יסוד הדין איז א ספק'דיגע דין, ממילא איז אויב אזוי, וועגן דעם העלפט די תפיסה, ממילא אויב אזוי איז די דין אז ס'העלפט די תפיסה. די נתיבות, באלד איך רעדן פון דעם, די נתיבות דארטן איז אויך מביא כדבריו כדברי הש"ך, אבער די נתיבות לייגט צו אז מ'קען זאגן א מהלך אפילו לויט די טעם פון הודאה פון די רא"ש, קען מען אויך זאגן א מהלך אז ס'העלפט תפיסה. טייטש אזוי, ביז יעצט, לויט די טעם פון הודאה ומחילה, לכאורה קען מען נישט מאכן אז ס'העלפט תפיסה, ווייל דאס איז לכאורה א דין ודאי איז ער פטור פון שעורין, ווייל דא א קלארע הודאה פון דיך אז איך בין נישט חייב קיין שעורין, דא א קלארע מחילה פון דיך איך בין נישט חייב קיין, איך בין מוחל די זאך. נאר לויט די רמ"ע האט מען יעצט מסביר געווען אז משטה האט נישט געווען צו מיינט ביז יעצט ס'איז גארנישט ווערד, ניין! משטה מיינט א claim וואס איך קען אריינווארפן ממילא קען מען נישט גיין כאפן פון מיך, יא, מוציא עליו הראיה. ממילא אויב איך וועל מאכן די מוציא עליו הראיה זאל זיין אויף די פארקערטע וועג, איז too bad, יא, דאס מיינט א טוב וואס העלפט, יא. אבער יעצט וועט מען זען די נתיבות איז מסביר אז אפילו אויב מען לערנט א הודאה איז עס אויכעט נאר מטעם ספק. וואס הייסט? איז די נתיבות זאגט אזוי, די נתיבות זאגט אז די טעם פארוואס טוען חיטים, יא, זאג איך אז וואס? אז מוכרח אז וואס? אז זאגט זאגט די נתיבות אזוי, זאגסט אז ווען ער ווען ער איז תובע חיטים איז דא אן הוכחה אז וואס? אז דא אן הודאה אז ער האט נישט קיין claim אויף שעורים, פארוואס ס'איז די זעלבע event האבן געשמועסט. זאגט זאגט די נתיבות, ס'הייסט עפעס א הוכחה ברורה? איך מיין, קענסט נישט זאגן הוכחה ברורה, איך האב נישט קלאר געזאגט, איך בין קלאר מודה איך האב נישט קיין תביעה פון שעורים. נאר וואס דען, און מכח שתיקתו זאג איך אז מן הסתם אויף די event טאמער ס'וואלט געווען דא אויך א תביעה פון שעורים וואלט ער ווען עס געזאגט, מילא האב איך דא א שטארקע צד פון הודאה זאגט די נתיבות, אבער איך האב נישט דא קיין ודאי הודאה. זאגט די נתיבות, אויב אזוי קומט אויס אז בעצם די סיבה וואס מ'זאגט פטור מן השעורין איז ווייל איך האב א שטארקע צד אז אפשר איז דא א הודאה אז נישט דא קיין שעורין, ממילא ווייטער המוציא עליו הראיה, דו קענסט נישט ארויסנעמען פון די קענסט נישט ארויסנעמען פון די פון די נתבע, ממילא אויב אזוי ער זאגט ער העט העלפן תפיסה. ווייטער די נתיבות זאגט אונז אפילו די צד פון הודאה איז נישט קיין ודאי הודאה, ס'איז א ספק הודאה, ס'איז גענוג א הודאה, ס'מאכט אונז א צד אז אולי איז דא געווען אן הודאה, און ס'איז אסאך געשמאקער די גמרא אין געוויסע וועג דעמאלטס, ווייל די צד פון ודאי הודאה איז אביסל א שווערע צד, יא, ודאי הודאה, פיין, ס'איז כרוכים באותו מעשה, אבער זאגט ער נאכאמאל נישט קיין ודאי הודאה, אבער ס'איז גענוג א צד ארויפצוברענגען אז על כל פנים, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן, צו ס'איז באמת א ספק, צו אונז בית דין וועלן נישט וועלן יעצט. זיך אריינמישן אין אזא מין פאל, ממילא אויב אזוי זאגט ער העלפט תפיסה, דאס איז דער ביאור וואס די נתיבות געבט. די קצות החושן סימן פ"ח זאגט א אנדערע מהלך, אויכעט די נקודה אז די פשט אין די רי"ף איז אז די טעם הודאה, אבער ער זאגט א אנדערע מהלך פארוואס ס'איז געבויט אויף א ספק. נישט ווי די, ס'הייסט אזוי, בנוגע די חלק האלט ער נישט ווי די נתיבות, ער האלט, ניין, ס'ווערט דא אויפגעבויט א וודאי הודאה, ווי די רא"ש איז מסביר, ס'איז שניהם כרוכים באותו מעשה, ווערט אויפגעבויט א וודאי הודאה. נאר וואס דען זאגט די קצות, לאמיר טראכטן, מצד די הודאה, זאגסטו דא הודאת בעל דין אז עס איז נישטא קיין שעורים, אבער קעגן דעם הודאת בעל דין פון די נתבע אז ער איז יא מחויב שעורים, איז דאך עס א הודאה כנגד הודאה. אין די גמרא אין כתובות כ"א שטייט אז בין הודאות כנגד הודאות האט עס א דין ווי א תרי ותרי, וואס די דין ביי תרי ותרי איז אז ס'העלפט תפיסה, און ממילא אויב אזוי זאגט די קצות, לויט די טעם פון הודאה איז דא דא הודאה נגד הודאה, לויט די טעם פון מחילה איז דא מחילה, אבער לויט די טעם פון הודאה איז דא הודאה כנגד הודאה, נישט ווי די נתיבות אז די גאנצע הודאה איז נאר א צד פון הודאה, ניין ס'איז הודאה והודאות, אבער קעגן דעם איז דא אנדערע הודאה, און ממילא הייסט עס ווי תרי ותרי, איז עס אזוי ווי די דין פון יעדע תרי און תרי וואס העלפט וואס העלפט וואס העלפט תפיסה. על כל פנים איז למדנו ג' דרכים בביאור שיטת הרי"ף והרמב"ם ס'העלפט תפיסה, און אלעס איז מוביל צו איין נקודה, אז דער רי"ף האלט אז אפילו נאכדעם וואס תענין בחיטין והעולה בשעורין איז נישט די פשט אז אוודאי פטור פון דמי שעורין, נאר ס'איז א ספק אויב ער איז חייב שעורין צו נישט, און וויבאלד ס'איז א ספק אפילו יענער איז מודה, איז נאך אלץ בלייבט ביי אונז א ספק, און ממילא וועגן דעם העלפט תפיסה. פארוואס א ספק? האט מען געהאט דריי מהלכים, דרכו של הש"ך איז ווייל די צד פון משטה איז א ספק משטה, דרכו של הנתיבות איז ווייל די צד פון הודאה איז נישט קיין ודאי הודאה, ווייל דא דא א ספק הודאה אשר על כן העלפט תפיסה, דרכו של הקצות איז אז אין הכי נמי איז דא א ודאי הודאה אבער קעגן דיין ודאי הודאה איז דא א אנדערע הודאה, ממילא איז עס תרי ותרי, ממילא תרי ותרי העלפט תפיסה. און לכאורה איז דא א נפקא מינה צווישן די דין תפיסה, לויט דעם קומט אויס אזוי, נאכדעם וואס האבן דאס מסביר געווען, האבן מיר יעצט שיין מסביר געווען די מחלוקת די רי"ף און די רמב"ם מיט תוס' און די רא"ש. לאמיר צוריק גיין צו געהאט אין שולחן ערוך, שולחן ערוך האבן געהאט די מחבר פסק'נט אזוי ווי די רי"ף און די רמב"ם, און די רמ"א זאגט אזוי ווי די תוס' און די רא"ש, אבער זאגט ער אבער פאר העמדה בדין קען מען כאפן אזוי ווי מסביר געווען פון די נתיבות. אבער יעצט ווען מ'איז מסביר געווען די ענין פון כאפן לויט די רי"ף, וועט מען פארשטיין אז די רמ"א'ס כאפן און די רי"ף'ס כאפן איז צוויי אנדערע כאפעראציעס, דאס איז אביסל וואס יואלי האט מעורר געווען. שוין כאפן וואס איך זאג. די רמ"א'ס כאפן און די רי"ף'ס כאפן איז צוויי אנדערע זאכן. פארוואס? די רמ"א וואס פסק'נט אויף וואס אז אויב מ'האט געכאפט פארדעם, נאר מ'קען נאך כאפן פארדעם, און איז די פשט איז, זאגט די נתיבות, ס'איז נישט מטעם ספק, ס'איז נישט קיין כאפן פון ספק. נאר וויבאלד כי הא כהאי גוונא אז ס'איז נאכנישט געווען העמדה בדין, יא, איז קומט אויס אז היינט אויב ווען יענער גייט תובע זיין וועט ער שוין האבן יענעמס ביי זיך, האב איך בכלל נישט קיין טענת הודאה אדער טענת מחילה, און אזוי האב איך יענעמס הודאה, האב איך דא א ודאי הודאה און א גוטן פורים, און יעצט און יענער איז מודה אז ס'איז געווען שעורים. ווען איז געווען די הודאה? נאר ביי בית דין? אין בית דין, יא, אלעס אין בית דין. ס'איז דאך דעמאלטס און ממילא, און ממילא, דאס איז עקזעקטלי וואס מ'זאגט, און ממילא. און ממילא איז ממילא וועגן דעם איז ממילא איז וועגן דעם כל כהאי גוונא אז ס'איז נישט געווען דא קיין העמדה בדין איז בכלל נישט קיין טענה פון הודאה יא ס'איז דא קיין טענה פון הודאה און טענה פון מחילה איז דאס אז תובע חיטין בכלל נישט קיין ראיה איז מודה על השעורים יא ממילא איז כל כהאי גוונא העלפט די תפיסה בתורת ודאי מה שאין כן די שולחן ערוך פסק'נט ווי די רי"ף און די רמב"ם דער וואס העלפט תפיסה לאחר העמדה בדין איז געהעריג תפיסה פון ספיקות, מצבה פון ספיקות, וואס ווייסט די ריזיגע נפקא מינה, אויב די תפיסה מתורת ספק, ס'איז נישט קיין דין ודאי, ווייסט מען דאך אז די קונטרס הספיקות אין כלל ו' ברענגט בשם תרומת הדשן, אבער תפיסה פון ספיקות העלפט יעצט צוריק צו כאפן פון די תופס, דהיינו, לויט די רי"ף, אויב עס וועט צוריק כאפן וועט עס ווייטער אזוי ווייטער גיין א סייקל, מה שאין כן, לויט די רמ"א וואס כאפן דארט וועט נישט זיין אזוי, ווייל דו האסט געמאכט א הודאה והודאות, און דו קענסט נישט אויפבויען פון מיר קיין מחילה און קיין הודאה ווען איך האלט די שעורים, און ממילא אויב אזוי וועט עס שוין נישט קענען גיין ווייטער כאפן. אבער למעשה דארף מען אבער ענדיגן מסביר זיין די שיטה פון תוס' און די רא"ש. תוס' און די רא"ש נעמען דאך אן אז וויפיל טענה'ן חיטין העולה בשעורין נאך העמדה בדין און מען לויט תוס' און רא"ש אבער דינגען זיך יא, זיי דינגען זיך מיט די רי"ף. זיי האלטן אז טענה'ן חיטין העולה בשעורין איז פטור מדין ודאי, ווייל נישט וואלטן זיי געהאלטן אז ס'וואלט געהאלפן תפיסה. זיי דינגען זיך מיט די רי"ף יא, זיי האלטן אז טענה'ן חיטין העולה בשעורין איז פטור מדין ודאי. נו אויב אזוי זאגן זיי אפילו הכי מביא אין די גמרא אז ס'העלפט נישט קיין תפיסה ביי טענה'ן חיטין העולה בשעורין, פארוואס? ווייל דארטן העלפט נישט קיין תפיסה ווייל ער האט נישט קיין שום האט ודאי נישט קיין תביעה אויף שעורים, מה שאין כן אין די פאל וואס נזיקין זענען שניים ווען די מזיקין זענען שניים, יא ביי אונזער גמרא איז דא דא א ודאי תביעה אויף די קטן און א ודאי תביעה אויף די גדול, נאר וואס דען לתובע איז תובע בתורת אז די קטן הזיק את הקטן, די נתבע איז מודה אז די קטן הזיק את הגדול אבער ער האט אבער אבער דא דא ודאי א תביעה אויף ביידע, איז בכהאי גוונא העלפט יא תפיסה, און דאס איז לכאורה זייער שווער צו פארשטיין, ס'איז א מדרש פליאה. אויב. אויב ס'העלפט נישט קיין תפיסה ביי טענו חיטין והודה בשעורין, פארוואס העלפט דא יא? פארוואס העלפט דא יא? וואס העלפט עס איז געווען די אוודאי תביעה? סוף כל סוף די תובע איז תובע את הגדול בתורת אז ער הזיק את הגדול, די נתבע איז נאר מסכים אז די גדול איז הזיק את הקטן, און אויף דעם זאגט די גמרא אז די גמרא שטעלט צו די סוגיא פון טענו חיטין והודה לו בשעורין, פארוואס זאל העלפן תפיסה? דאס איז די שאלה וואס איז פשט אין תוס' און אלע מפרשים זיך איך וויל מציע זיין אביסל א פשט א לומדישע פשט אבער עס איז נישטא וואס צו רעדן אז צו סוף צו זאגן אז דאס ליגט ממש אין די ווערטער פון תוס', איך זאג נישט אז ס'ליגט נישט, אבער עס איז אביסל חידושים, אבער איך זאג אביסל בדרך חריפות לויט די סברות וואס האבן יעצט געשמועסט, וויל איך מסביר זיין פשט וואס איז יא פשט אין פשט אין די מהלך פון תוס' און די רא"ש, ווייל וואס איז פשט דערפון יא? איז די תירוץ אויף דעם איז אזוי, אז די ש"ך אין סימן פ"ח סעיף קטן ט"ז זאגט אז באופן וואס א מענטש האט א תביעה אויף צוויי נזיקין, יא, פרעגט די ש"ך, ביי אונזער גמרא, תביעה אויף צוויי נזיקין, יא, פרעגט די ש"ך, וואס איז בכלל שייך דארט בכלל א טעם פון מחילה? אדרבה, ער קומט דאך תובע זיין די גדול, ער איז בכלל נישט מוחל אויף די גדול, און נאך מער, ער תובע, ער וויל באקומען אפילו מער פון דעם, ער וויל באקומען די גאנצע ווערט פון די גדול, כל דמי הגדול, און דער נתבע איז מודה אז ס'קומט דיר דאך נאר ווייניגער, בקיצור ווייניגער, ס'קומט נישט די שיעור וואס דו בעטסט, יא, נאר כשיעור נזק פון א קטן. זאגט די ש"ך, צו זאגן אז דא איז דא מחילה, ווי איז דא מחילה? אדרבה, ער וויל דאך מקבל זיין כל דמי הגדול. זאגט די קצות אין סעיף קטן ח', אז מען דארף זאגן דא איז אויך שייך דא האט מחילה והודאה, ווייל אין הכי נמי, ער איז תובע כל הגדול, אבער ס'איז כביכול כאילו די תובע זאגט, איך בין תובע די גדול נאר בתורת אז איך האב מזיק אז ס'האט מזיק געווען את הגדול, אבער כל כמה אז ס'האט נישט מזיק געווען די גדול בתורת תובע זיין די גדול בתורת תביעת הקטן, יא, אז. כלפי מזיק זיין די קטן, כלפי דעם בין איך נישט תובע, כלפי דעם איז כאילו איך זאג בהדיא אז די גדול הזיק את הגדול, און די גדול האט נישט מזיק געווען די קטן. קומט אויס, אין הכי נמי איך האב א תביעה אויף די גדול, אבער וויפיל די תביעה אויף די גדול איז נאר, מיין תביעה אויף די גדול איז נאר בתורת אז עס האט מזיק געווען די גדול, און כלפי אנדערע קלעימס אויף די זאך איז דא א מחילה און דא א הודאה אז כלפי הזיק את הקטן האב איך נישט קיין תביעה זאגט די קצות, און ממילא בין איך מוחל אויף די קטן. ממילא אויב אזוי איז אפשר לדון בדברי התוס' והרא"ש אז זיי מאכן א חילוק. זיי מאכן א חילוק, זיי זאגן ס'איז נישט אינגאנצן אזוי. זיי מאכן א חילוק און האבן באהאלטן קאפ, אבער באמת איז חלוק בזה ווען מ'וועט קומען דן זיין ביי תביעה, ווען ס'וועט זיין א חילוק אז צווישן מחילה און הודאה. דאס הייסט, בנוגע מחילה וויל איך טענה'ן זייער מסתבר וואס די ש"ך זאגט. דו קענסט נישט זאגן א מענטש איז מוחל ווען סך הכל אדרבה איך בעט מער פון די זאך. עס איז נישט דומה צו טענו חיטין והודה בשעורין, דארטן איז א אנדערע זאך, זיי מוחל בשעורין. דא וואס איז ער מוחל? ער איז נישט מוחל די גדול, ער וויל באקומען אפילו מער פון די גדול. מ'קען נישט זאגן אז מוחל, אזוי וויל איך טענה'ן, מ'קען נישט זאגן אז מוחל, יא. אדרבה, ער וויל דאך באקומען מער פון דעם, יא. ממילא איז אזוי, אין הכי נמי, איך וויל טענה'ן אזוי, ביי לגבי מחילה, לגבי מחילה נישט שייך, אבער לגבי הודאה, בין איך יא מסכים וואס די קצות זאגט, אז ס'איז יא דא אן הודאה, ווייל למעשה זאג איך קלאר אז איך האב נאר א תביעה אויף די גדול בתורת אז האט מזיק געווען די גדול, און אויף די קלעים אז די גדול האט מזיק געווען די קטן, כלפי דעם איז די קצות גערעכט אז מ'קען עס צעטיילן. כלפי דעם איז כאילו דא אן הודאה נישט, אזוי האט מען געלערנט די גאנצע סוגיא, יא? קען זיין ביסט נישט מסכים די גאנצע מושג איז דא א הודאה, דאס איז סתם אזוי, אבער אבער אז די חלק די קצות גערעכט. כלפי די מחילה וויל איך טענה'ן, דארט איז טאקע יא ריכטיג די טענה פון די ש"ך, און כלפי די מהלך פון הודאה, יא, דארטן פארשטייט מען מער די ווערטער פון די קצות. און ממילא וויל איך זאגן אזוי, אין הכי נמי, שיטת התוספות, שיטת התוספות והרא"ש איז אז וואס? אז זיי לערנען טענו חיטין והודה בשעורין פטור, איז פטור לגמרי! לגמרי, מיט דעם וודאי, ס'העלפט נישט קיין תפיסה. וויל איך זאגן, אבער דאס איז אלץ דארטן וואו ס'איז דא מחילה. דארטן וואו ס'איז דא מחילה, פארשטייען זיי, מחילה, האסט מוחל געווען, איז ביסטו פטור לגמרי, וואס שייך צו מאכן תפיסה נאכדעם. דארטן אבער וואו ס'איז נישט שייך קיין מחילה, דארטן וואו מ'קען נאר האבן די נקודה פון הודאה, דארטן עט עס טאקע נאר זיין די עצם זאך פון הודאה האבן מיר פריער געשמועסט, דא עפעס א וודאי הודאה, דארטן איז מען מסכים צו די סברה פון די נתיבות, אז וואס, אז די הודאה איז א הודאה על הצד. אדער די קצות, אז הודאה ווערסעס הודאה, און דארט וועט העלפן תפיסה. ביי יעדע טענו חיטין והודה לו בשעורין האבן זיי געהאט אויך די מהלך פון מחילה, אויב ס'איז מחילה, ממילא העלפט נישט קיין תפיסה. אויף דעם זאגט אבער די גמרא, אבער מעשה פון די משנה וואס איז שני מזיקין שני נזקין, וואס דארטן האבן מיר געשמועסט מחילה נישט דא, אבער מצד שני האב איך די טעם פון הודאה, אז די מהלך פון הודאה, דא קען מען שוין יא טענה'ן אז וואס, אז ס'זאל אז ס'זאל העלפן אז ס'זאל העלפן תפיסה, יא. איז למעשה איז נאך אסאך זאך וואס צו רעדן אבער ס'איז שפעט, און מערצעשעם אפשר מארגן אביסל מער מאריך זיין אביסל אויף די סוגיא פון דין שור תם משלם מגופו, מען קען עס נישט אויסלאזן מען מוז רעדן דערפון, ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'קען אויסלאזן, מ'האט אביסל מ'האט גערעדט אביסל אויף די דף אבער מ'מוז מ'מוז אביסל מער אויסלערנען מערצעשעם רעדן מערצעשעם מארגן. פיין, זייטס געזונט און א לעכטיגע חנוכה. זייטס אלע.